pole saanud siia. Favoriituse sihtmärgiks. Oleme lennukis ja siin oli just õhtusöök. Oli õhturäbu, toodi toitu, näete, alumiiniumnõudega. See alumiinium kõik oli toiduga koos, siis ta läheb üldprügisse. Et mulle telliti minu tütre poolt toored puuvilju, jääki jäi siis nii palju plastikut, toodi vett natukene plastpudeliga. Ja kui ma ennem tulin poest, tõstsin omale biobanaane ja sõisin nad ära, viisin prügikasti, siis mulle öeldi, et see on üks prügikast, orgaaniline, plastik, alumiinium, kõik mis järgi ja kõik läheb ühte prügikasti. Midagi huvita. Käis ringi stewardess veinipudelitega, pakkus veini. Ja pakkus veini, pakkus punast veini, valget veini. Käis kallas inimestele. Suur osa inimesi on täistemanud ennast. Kellegi huvita see prügimajandus. Jälle 2 pudelit järgi, see klaas läheb sinna üldprügisse. Alumiinium, plastik, klaas, toidujäätmed. Kõik on ühes putas koos. Lennukid on need suuremad prügitootjad. Ja need inimesed, kes siin lendavad, need ei jaga maadega ilma sellest, mis tegelikult kokku keeravad. Aga vein on peas, ilmselt on jommis ja keegi pööra tähelepanu sellele, mis siin toimub tegelikult. Ma soovitan ütlegi, et kui te tulete lendama, siis palju tervislikum on loobuda sellest läbusöögist, alumiiniumis kummutatud praadidest ja kilesse pakitud puuviljadest ja muidugi loobuda sellest veinist, mis ajurakke hävitab ja siis hakkab võib-olla kohale jõudma ka mõistus, et mida tegelikult pakutakse, kui hävitav see söök on inimesele ja kui hävitav on keskkonnale. Mõtlen kogu aeg, et kui kaugel on see aeg, kui maailmast saab otsa tooraine ja enam pole kohti, kuhu jälle minna, kus jälle mets maha võtta, kus jälle kopp maasse lüüa, maapind läbi sonkida ja uus tooraine välja kaevata. Nii et seal pärast ka keegi elama hakkab, et ei ole mitte karjäär ega üles ongerdatud mürgitatud maa, kus pärast peab keegi elama hakkama, vaid kus on muutumatu loodus, kohti jääb aina vähemaks. Seni, kui inimesed elavad selles ööbasöögi uimas, jood kõrvale veini, alkoholi ja aju on kogu aeg jommis, siis seni inimesed ei mõtle selle peale. Kui kaugel see lõpp on, mina saabub see aeg, kui enam kuhugi pole lennata, pole enam puhtaid kohti maa peal ja inimkond peab lihtsalt kõngema tema oma läbus. Aeg tule mõistusele, aga peaaegu oleme me Mauritusel ja vaatame siis, mida seal Aafrikas selles kaunis saareriigis näeme, teeme sealt ka ülekanne. Läbust oli vähe, kui jääks seda tubakat. Inimestel veel ajurakke rohkem näitada. See oli aknad kinni panema mõnegi pärast. Sõjaväes 2 korrad kõik sulgeb aknad ja kõik panid kinni. Mulle see läbu meeldib. Pillamine ja inimkonna hullutamine, rämpsuga söötmine, prügi tekitamine, kohutav. On juba hommik ja toodid jälle sööki. Kuna me tellisime taimset toitu, siis meile toodi jälle tops, 3 topsi sellist taimset toitu ja siin on siis nagu kohvikoor, mis on siis nagu lehmapiimast. Et kui ma nagu liha ei söö, siis piima ma ikka ilmselt joon, et mulle toodi siis lehmapiimakoor. Muideks mul pole kunagi kasvanud sellist maasikat, mis on nagu siin, see on nagu selline kunst, selline GMO maasikat, vaata kui suur on. Leepub kinni ka veel. No,
see ikka päris maasikas või? Las ma siis tuleks? Puurroheline ka veel. Aga pirakud on küll, eile oli samasugune. Et see mingi loomulik küll ei ole, kas ta on saanud kõvasti kunstväetist, siis on ta mingi GMO. See on siis sõstrad, keset talve on sõstrad, see mingid kasvavad, huvitav, kas nad on Mauritiuselt toonud või nad on ka kuskilt GMO-d, aga jälle on hunnik plastmassi, plastikut, et tegelikult ma ei ole rahul, et ma teelin sellist toitumist nii suure trulliga. Ja teistel on jälle midagi alumiiniumist söök, mis tegelikult on väga vajalik. Alumiiniumit ei tohi söögi sisse panna, söögi kõrvale, aga siin ongi see kõik käib ajude ummistamine ja käib looduse teostamine. Need lennukid on tegelikult paad asjad. Nii palju metsa. Suurik tee. Maantee. Staadion. Pealinna Port Louisisse ja siin on väga huvitav, et siin on bussis tööl 3 inimest. Bussi juurde on piletimüüja, näete see triibulise tärgiga mees ja vestiga mees on siis pileti augustaja. Nii et kui bussiga sõidab, siis piletimüüja või piletit ja augustaja võtab kohe pileti käest ära ja augustab ära kohe. Niimoodi, et 3 meest on töötanud, pisika buss, 3 inimest on hõivatud, tööpuudust ei ole, kõik saavad tööd kirja. See on muidugi huvitav, et töö, mida saaks teha üks inimene tegelikult müüa pileti augustada, siis selleks on võetud tööle meil abiline. Et Aafrika värk. Aga see sõbralik. Buss on odav, ei ole odav, aga alla euro on pilet. Pool tundi sõita. Nii et tegelikult siin on ikkagi kultuur on teine kui meil Euroopas. Ja rahval on tegevus. Ja kõik on rahul. On Aafrika. On Aafrika. Time goes the last bus back. Back. 550. 5-0. 5. Decimal 50. Siin on huvitav inimesed saavad aru eesti keeles. Understood. Mul küsis Kaisa just eesti keeles, kes turu. What that's is that a camera? Camera, yes. Camera. Dangerous. Small camera. Powerful. Yes. This is a good quality. You can transfer on another screen. Yeah. That is clear. Clear. Okay. I'll help you. I'll show you from where you go straight to the market. Ah, you finish here? No. I'll show you. Okay. I'm free. Thank you. Lahked inimesed jah, et mul küsis Kaisa eesti keeles, kus turg on ja et see naine tagant hakkas vastama inglise keeles. Hey. Et ma küsisin, kas ta saab aru eesti keelest ja ta ütles, et ei saa. Ta lihtsalt aimas. Nii et inimesed on lahked. Mauritiuse pealinn. Port Louis. See on siis tänavaturg. On laupäev. Äri käib. Äri möll. Tee on umbes
Lärmi on rohkem kui rubla eest. Lärmi on rohkem kui ruupi eest. Siin turul käies müüjad kargavad püsti, kui näevad meid, pakuvad asju. Maailm on täiesti oodatud träni, esemeid, asju. Ja keskel need kõik ära ostab, sest ostjaid ei ole. Tegelikult on jah, ületootmine nii suur, et ellu jääda, natukenegi saada omale kõhutäid, ikka viime tootma midagi. Tootma, müüma, aga paraku ei ole nendele asjadele, mis siin kõik müügil on, üldse ostjaid. Ja kelle neid tegelikult vaja on? Suveniirid, vidinad, vädinad, nodinad. Aga inimesed müüvad aastast aastasse, eluaeg istuvad turule ja müüvad. Kohutav. Käisime WC-s. Uksed kinni ei käi, kõik ujub. On ligane logone kõik. Aga noh, ajab hästi ära. Kohutav WC. Väga kohutav. Kõik upub seal. День добрый, день добрый. Ты по-русски говоришь? Не надо. Не надо, благодарю. Удачи. Ja juurvilja, puuvilja turg. Valik on suur. Siin ei pesta käsi, siin antakse tofu juust toorelt kätega. Keegi paneb kätega kotti, keegi paneb suhu osa. Siin usse ei ole, siin pole parasliite, siin on Afrika. Thank you. Thank you. Elu on lihtne, huvitav, kõik võetakse, ostetakse. Pole mingeid tingimusi, mingeid reegleid, mingid tervisekaitset. Kui teil on kaupa, tulge müüge, teenige raha. Ega Euroopa ongi natuke üle võlli keeranud oma tervisekaitsega. Eesti tervisekaitsele tervitus. Moorid istuvad, ei tea, mida nad teevad. Kirjutavad välja mingeid reegleid. Takistavad inimestele äri tegemast. Aga siin Mauritiusel sujub kõik. Ole mees, too kaup kohale ja kaupa. Näete, saab omale lõhnalid. Boss, Hugo Boss. Turg. Tõeline elamus. Ja kuidagi valik on ka suur. Näputöö on neil odav. Laavad oskavad virnasid teha ilusid. Kõik on kaamaruslik välimus, on korras ilusti. Näevad vaeva kõvasti. Lähme tagasi. Liha vist või? On selle moodi? Oota, ei ole. See küll liha ei ole, nüüd seemned. Krevetid, jah. Isi krevetid. Need on vist ei ole krevetid. Mis pudeli seal on? Marineeritud krevet. Kuha moodi teinud. Laupäeva pärastlõuna kell hakkab 4 saama. Turg on läbi, äripäev on lõppenud. On kesklinn, aga on tunne, et ole tagulis kuskil. On vanu maju ja on siin uuemad maju. Aga mitte midagi toimu. Kõik on nagu elutu. Ja see on Mauritiuse pealinn. Pealiini, kus ei toimu üldse mitte midagi, on nagu tõelikult magama läinud siestasse. Ainult. Ja Mostamini asjad olid seal kodutu. Ja
igav on. Selle linna uhke maja on see siin. Lootsin, et äkki mõni korralik kohvik siin või hotell, kus saab istuda, aga näete, pank, rikkamad omanikud on ikka pankurid ja kui mõni ilus maja on, siis panka oma. See siin on selle linna, Port Louis'i, Mauritiuse pealinna ilusaim koht, puiestee, näete kui kena. Teha pole midagi, vaata ja imesta. Kus on rittmehel. Leidsime üles siin päris linna keskuse, kus on ikka natuke ilusamad majad ka. Meri, McDonald's ja autoreistud ära jooksma. Jälle pangamaja, jälle ilus maja, jälle pank. Tatsuneid enam pole, aga näete on. Ammu pole näinud tatsuneid. Aga siin Aafrikas näen ja täiesti uut veel. Kui väljas saab vihma, siis võib lihtsalt sellel hetkel bussist hakata teile pähe kirkuma. Teil peab olema kaasas mõni asi, käepärane ese, millega saab siis takistada vihmavoogu. Ka mulle tuli üks kord pähe, pink on märg. Nii et on vihmane ja kunagi tea, kus teile pilv alla pähe ämbri teie ette, võib-olla isegi bussis. On rattatöökoda, kõik käib käsitsi, ühtegi masinat ei ole, heebliga võetakse kummid maha, lapitakse ja on aeg veel, kus ei ole tehnikas ja siin on see aeg ikka veel kestmas, et huvitav. Ei ole suured tööstusmasinad jõudnud igale poole veel. Siin on veel väga palju ostmata. Peab ennem palju raha teenima. Kohalik inimene, siis ta ostama mõne masina kasutatud pärast uue. Hakkab siis alles kasutama masinaid töökodades.